Kedamtang West Karbi Anglong Hamren IMI angbong son krihnya kesopen kachepajok ji Aphan pura ing primate biji kepiji Aphan pura sai kedeng pon. Pinini jang Karbi Anglong Hamren Joint Director Assignment Intensified Mission Indradhanus Kibiangbong osomar kachupa therapen osomara mahang ketek ningkan pho arta tumaphan non kebangji niphai troxiar nipen ing primate biji kipia sai deng pon po. West Karbi Anglong Hamren Rongsopialong Joint Director Assignment Additional Chief Medical and Health Office Hamren West Karbi Anglong Pen Patirpi Ponsi Assam Government Ministry of Health and Family Welfare Pen India Det Angkang Pialong Mother and Child Protection Card Mate T Hekpen MCP Laki OPV 1 to 3 Hepatitis B, BCG kesopen kachepajok ji Aphansi labang swasai Josemet Dengpon Popusi District Immunization Officer Dr. Clement Deronpen Mai Chepahimuponsi Seke Kipiaho Thanpon ing primati biji kachipi ji Aphan asa ANM atumaphan birda kahomri ji Aphan DIO Clement Deronpen Pherangkyang no Thanpon Josemet pen bangso ing primati biji ki biponchi lake arta mehang thekdet pen ningkan phoan arta tumaphan ansi pipon jogji lasikadu kawe arartum sitame nangni somara tumaphan bangso son krenia kesopen kacheri dunji Aphan jongsi ninghangdo pulote arona tengpen ing primate biji kipipelanga somara tumaphan pulote apia puatum bangso ing prim mate biji kipidun edji Aphan Dr. Clement Pen thanpachini pon Hamren Pen Bidera Mingling reports Karbi Daily News IMI po Intensified Mission Indradhanus 5.0 labang so mission labang so first round bang non itu vaccination kepiji Aphan cisiglo West Karbi Anglong ta nurse atum panta koson si kepiji ma training pithailo asa tumta ahem padam toilo anke non nitum kachisi kachedang lok lo non vaccine peneneta ghoti penang le thailo non along sub center along health institution an netum vaccine katu beta ronam thailo an netum chisik chedang edlo non planning pe melo non netum West Karbi Anglong anatke non labangso vaccine ke long le lang atum left out potumdo la pena ko drop out mane I hong long lo an ke next dose long le lang potum da topik asel hai atum ta non ne phonga bangke kelong thai ji Aphan si netum kabor ilo kasi ni throk doji ni throk tarik throk si pen nurse atum amethang sub center amethang adim pen natum microplan ateng natum arong vaccination pidampo anitum sumara tumta la hai pregjam akisu pen ki jog Aphan non la bangso vaccine ni throk ke continuously netum ni throk kilo kapalong ji Aphan netum bori po kasi netum chisik lo non sinil tumta chisik ding lo chisik pamelo la si program success ji Aphan nelitum unan ke bori lo aru rada tum phan tuning ri lo je 0 to 5 years au sumar tum doan sita vaccine ke long le tum an ke nang guardian tum nang chewan dun si dak nil tum sub center doji la dak nang chipidu nang po vaccine long lo tangte la hai son krehinia keso la vaccine preventable disease budo la so keso mukhapen kachepajok unpo lo mane ishaga sub center ke kim ke without sanction mane koson lo ne ke cheplang si ne dar la ni tuma dina hot kal da patha de sita la hi ke sanction awe government pen sanction awe la si lai hulong ke non mat ke ni tum staff piu ne lang anta non nalitum da sini lo recently nalitum job and advertisement PR lo la si all sub centers which are approved by government lahi long ke nitum staff pivegi ANM punai GNM punai la staff pivegi la pen nitum already state tumphan doctor johang lo nalitum chini lo mene dak Karbi West Karbi especially West Karbi doctor MNH1 doctor compik total out of 24 ne 26 19 vacancies non ta dola la si temporary appointment Aphan nitung NHM phan chingki ad lo alang tum nang chi chak lo je banga district tum phang jong si 10% protein nitung West Karbi Anglong phan 20% new doctors mane on contractual basis nitung appointment PG so in the process cheng ad lo
non ni chinia tengke Kheroni Model Hospital lo nitum pediatrician ave jada ave lahi alam do amat sinon next non la July April August new appointment ke pi hot ke Ladakh Kheroni long ta ko specialist doctor ta pipo lapen an so se nitum ke cho hang ke lalo difficult area lapen la border area umpanai dak hamren la purong check tang horong mandu tang hola lahi adi lapen la jirikin deng asonsana dim khan nitum khan extra doctor 1 year post MBBS contractual basis extra doctor nang pinoi por alang tum nang kroilo nitum la non most probably la so anikanang bon nitum doctor penang anlong COVID-19 pen lage pregolo sida la so alam lo nang litum da chini lo COVID-19 na hor aphi hala vaccine chipi pe ja je tum phan bank ar lo ke dam ta palu long le der lo tang ho pene ration card pene hirita COVID vaccine avete la tum la so ration card long le der ba pene asang long le der la son do la si la mu aphi la sarkar tum la son si dam bom pusi ni li matha je mu aphi nikan phot ka phi ke la non itum ke non la so a vaccine ke pike everything is going to be uploaded aphan ke la son kali non ke everything online mane portal long si bang ko la si hala delhi kangni pen mane no amunit la sa amunit amen ber po ke lang amunit person la vaccine dolama abema even dhoilok alam lo la ausumar tum porha hua mesen long jar lo ke la bang foreign country long pori dam nam po tang jar na pola son hot ke an ke itum vaccine ke pi ko pachubai complete po ke nitung ke pachubai un elo la sot ke athema hala tum portal long silai portal long lang po umuka ke jo la so vaccine ene la bihega ko ninkan isi ninkan hini ninkan ke thoma ta hot ke enai vaccine ene der lo la si lang phan ke we will not allow this child to come to our country la son po la si la hio phano de advantage pa ke la helo